da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning lugud, kapamilatan ning labis-labis mung pamamie king kekang grasya at king saup ning Birhen Maria, palabungan mu ing bilang ding maniwala keka. Ingatan me ing pinili mung pamilya, karing sablang mibait pasibayu king binyag, ipagkalub mu sana ing bie alang kamatayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Mengapamulala la ring miembru na ning konseho, inyang ikit da ing tepangan da lub di Pedro at Juan. At inyang abalu ra king karaniwan lamung taung alang pegaralan, akilala ra kanita king akayabe na lang Jesus. Dapot, ala na la mang malyaring asabi laban karela, uli na ning kayarap de mismu ing taung kinayap a atyu king siping da ri Pedro at Juan. Inyang inutus da lang mako king sala na ning konseho, at kalual da ri Pedro, misabi-sabi la ring miembru na ning konseho, ngarang mikukutnanan, "Nanung daptan tamu karing taung deti? Balu da ring sablang tau keti king Jerusalem, king ila ring dinapat kaniting milagru. At e tamu malyaring ilingad iti, ban e na lalung mikalat karing tau iting pisasabian. Masanting tantuan ta na lamung e na magsalita kenu man king lagyu nang Jesus." Inyang pepayaus da lang lungub pasibayu at sinabi da karela king e na la magsalita o tuturu king makananumang paralan king lagyu nang Jesus. Dapot ngarang mekibat di Pedro at Juan, "Ikayu na mismu ing matul nung isanu matulid arap ning Dios, ing mamintu kami kekayu o mamintu ke king Dios. Uling e ke malyaring e magsalita tungkul king ikit mi ampon dimdam. Lalu na lang tintuan maigpit ning konseho at kaybat binulus da la. Ala lang akit a sangkan para parusan da la, uling pupurian de ring sablang tau ing Dios uli na ning mepalyari." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, purian da ka, O Ginu, uling pekibatan mu ku. Pupurian da ka, O Ginu, uling pekibatan mu ku. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Gagawan na kung mayupaya at masikanan ning Ginu. Ya ing babie kaligtasan kanaku. Kekong pakiramdaman ing masayang kantahan ning tagumpe ding kekong tolda ra ding memalen ning Dios. Pupurian da ka, O Ginu, uling pekibatan mu ku. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatang pamakilaban karing kasalang. E ku mate nune mie ku, ban sabian lang depat ning Ginu, pero sana kung mabayat ning Ginu, dapot e na paintulut ing mate ku. Pupurian da ka, O Ginu, uling pekibatan mu ku. Ibuklat yu la ring pasbul ning templo, lungub ku at pasalamat king Ginu. Iti pasbul ne ning Ginu, deta mung makatuliran ilang keti daralan. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panalangin kekang pekibatan, layun mu kung pepagtagumpayan. Pupurian da ka, O Ginu, uling pekibatan mu ku. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Dominggung abak a maranun kanita, kaybat nang sinubling mebie i Jesus, pepakit yang mumuna kang Maria Magdalena, nung kenu na la pepalwalan ding pitung demonyu. Pintalan na lang Maria Magdalena ring alagad nang Jesus at belitan na la. Disnan na lang malungkut at manangis. E re peniwalan inyang dimdam da kang Maria Magdalena king mabie ya i Jesus at king pepakit ya kaya. Kaybat na nita, pepakit ya i Jesus king aliwang paralan karing adua a alagad kabang maglakad lang papunta king baryu. Migbalik la Jerusalem at belita ra karing kayabe ra ing milyari. Dapot e ra la mu naman peniwalan. Katataulian, pepakit ya i Jesus karing 11 kabang mamangan la. Sebian na la uli na ning keyalan dang kasalpantayanan at ning kesiasan dang buntuk, at uling e la bisang maniwala karing menakit kaya kaybat nang sinubling mebie. At sinabi nang Jesus karela, "Munta kayu king mabilug a yatu at panaral ye ing Mayap a Balita karing sablang tau." Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. E ya agad metanggap ing balita king ing Ginung Jesucristo sinubli yang mebie. Kasi e ya asahan, e ya ordinaryung kapalyarian king ing metung a mete king panaun a ita anggang ngeni ing subli yang mie. Anya pin deng mumunang Kristiano, e ra agad-agad atanggap ing pangasubli nang mebie. Kening binasa tamung ebanghelyu, mekatatlu ya pepakit ing Ginu tamung Jesucristo. Kang Maria Magdalena, aranasan nang sinubli yang mebie ing Ginu tamung Jesucristo. Nang gewa nang Maria Magdalena, ibalita na, ipasa na. Pero rening kayabe na, e la meniwala. Deng babai kanita, e la kapanipaniwala. Pero pinili na ning Ginu ing pakit ya king metung a babai. Kakadwa, pepakit ya karing aduang alagad kabang maglakad la papunta king baryu. King Ebanghelyu nang San Lucas, dening adwa, papunta la Emaus. Malungkut la. Bigu la, uling ing maestru da mete ya. Pepakit ya ing Ginu karening adwa, nang gewa da rening adwa, mibalik la Jerusalem. Papunta la Emaus, ibat la Jerusalem, mibalik la agad-agad, ban balitanan do reng kayabe ra. Pasibayu, e la meniwala deng kayabe da. Magduda la kening balita ra reng kayabe da. At katataulian, pepakit ya ing Ginu karing 11. Ing sinubling mebie Ginu karing 11 at penyabianan na la. Sebianan na la. Atlung bage. Ing mumuna, ing karanasan ning pangasubling mebie, ing misteryu na ning pangasubling mebie, ing misyun ning pamag-anunsyu king mayap a balita, at ing kasalpantayanan. Magaganap ya kapamilatan da ring talapatutu. Adwa lang meging talapatutu keni, i Maria Magdalena, ampo pa rening adwang alagad. Ngening kasalukuyan, miyayaliwa yang porma ing pamaglaganap, pamag-anunsyu, pamangalat king misteryu na ning pangasubling mebie at ning mayap a balita, miyayaliwang porma na ning pamipatutu. E kailangan ing ikit me mismu ing Ginung sinubling mebie. Mekad sapat na itang aranasan mung sinubli kang mebie. Alampasan mu itang dalumdum na ning kekang bie, king saup na at grasya na ning Ginu. Ita, metung yang posibling patutu king tutu ya ing misteryu na ning pamanyubling mebie. Aktual a pamanaral, metung yang patutu king oining paniwalan ko, agkatan da kang maniwala king ing Ginu sinubli yang mebie. Ing kekatamung pamanyamba at pamanagun king misa, metung yang patutu king kapaniwalan tamung atyu tamu keng panaun na ning pamanyubling mebie. Ing patutu ding aliwa, karin ya mikakalat, mianunsyu ing mayap a balita tungkul king pamanyubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo. Kakadwa, kening binasa tamung ebanghelyu, sasabian na mung San Marco, okay mu ing magduda, ing e ka pa mu maniwala king mayap a balita. E ka pa mu maniwala king misteryu na ning pangasubling mebie. At ketang pamagdudang a ita, mangutang ka, manyawad kang senyas, manyawad kang kasiguraduan keng katutuan na ning pamanyubling mebie. At ing kakatlung sangkan obat pepakit ya ing Ginu tamung Jesucristo karing kayang alagad, at ini inabe neng San Marco keng kayang ebanghelyo, ya pin itang kritisismu kareng mumunang Kristiano, kabud ya mu paniwalan ing pangasubling mebie at e la mangutang, e la manintun pamanintindi, e la manintun kapaniwalan. Ipanalangin tamu pu kaniting misa, king e taya mu kabud sasabian maniwala ku king pangasubling mebie. Nune, lawan tamu ing katutuanan niti keng kasaysayan na ning Santa Iglesia, king Banal a Kasulatan, at lawan tamu naman nung tutu ya iti keng kekatamung aldo-aldo pamibie-bie. Manyawad tamung grasya king Apung Ginu, ing dinan na katamung kamalinawan, ban ing upayang keng kekatamung pamibie-bie, aranasan taya ing pangasubling mebie ning Ginu tamung Jesucristo. Talakad tamu ngeni, at idaun tala ring kekatang panalangin. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, marap ta king Dios Ibpa at manalangin. Pekiramdaman na la at pekipatan ding panalangin ning Anak nang binang pakamalan, manalig tamung pakiramdaman na la ring kekatamung kayaduanan. Ing kekatamung ipakibat, Ginu, e mu la paburen ding anak mung mamaus keka. Ulitan taya. Ginu, e mu la paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan dong mitmung lugud ding kawan a pigkatiwala nang Kristo king karelang pamaningat. ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, e mu la paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ing kabilugan a yatu makapagsaya ya king kanwanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, e mu la paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ding magkasakit tang kapatad, aranasan dang mialilan tula ing karelang lungkut, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, e mu la paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ing kekatamung komunidad, mikakasalpantayanan ya at tetagan, munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, e mu la paburen ding anak mung mamaus keka. Ibpa, balu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan, king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, pagkaluban mu ke sanang tula kapamilatan da reting misteryu ning kekaming pangakabus, pagdala na ke sanang ligaya ning alang patlud a pamag-ain kaniting sakripisyung mibabayu kekami. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkes me ing amanu mu at kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu, ulitan taya pu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampong terorismo. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktot king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu, ulitan taya pu. Ban ing konsensya mi ya ing gawang tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampong talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politiko king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politiko para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan meng mitmung ganaka ing kekang balayan, at kapamilatan dareting misteryu ning kekaming pangakabus, at king saup ning Birhen Maria, idala mu ke sana king ligaya ning pamanyubling mie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Lumipat ko pu keni.